Туруккут тойгун күнгүт сергех болуктун күндүкөрөчүлөр бит. Неделе күнө середе эге дарубуян алактаарыта үлетин сагалыр. Эмтени ситилактыка харыгар медицина сестеритин орола сүнкөн улахан. Кине чолкой тутунутуттан бирас анаут эметомо ырхыкка чопчу кемигер тиер. Кине марак сыхыныттан үтөрү беттах кели түргендик боларын кинага кохоңго ырыга коюлар. Медицина сестеритин аан дойдутаа күнүн көрсө. Республикадагы 200 номердеги балыга медицина сугал көмөтүн кийинин өрсөл опытта чылуу сестерлерин. Бу түн күнүс кытаанак арисимге үлелис лжаржану студия бутыр көрсөк бүт. Бери кис чагар сиз тоногун көндөрөр, багыр көтөр, чөлүгөр түһөрөр немалары барастар сүбөлектере. Күндү көрөчүлөр бит. Биги бу бери үс чагар мехиги көрдөгүтүн учуаттан медицинага бехен сылыстастах үрдүк категориялык реабилитолог бирас Федот Павлович Максимовы ыңырды бут студия бутыгар. Студия бут WhatsApp номерин санатабын агыз 914-289 сүрбекке 612 номерге долгутар итилыргытын ытыкытын сөп кылларынан коройдок бут. Бегинден бирге болу. Үтөө күндөн күндү ылжыттарым. Иделях күнгүтүнөн эстек улагар делейбит. Жабу олус устук условияга түүн күнүс жон ологун карыста болгар ылжар жонга хияка дириң мактабытын тердебит. Ылжыттарбын билихиннеребин Валентина Александровна Золотарева, Республикада кис номерде балыга медицина сугал көмөтүн кийинин инфекционный отделениетин старстай медицина сестрите Российская Федерация дарубия карыста болгон тойгуна. Үтөө күндөн Валентина Александровна. Раиса Ивановна Иванова, Республикада кис номерде балыга медицина сугал көмөтүн кийинин травматолога ортопедической отделениетин старстай медицина сестрите Сахар Республикадагы дарубия карыста болгон тойгуна. Үтөө күндөн Раиса Ивановна. Джекоб Стивтер кире кайын бу бүгүн иделях сарсын. Ага, ымын 12 күнүгер медицина сестрелерин анды ютагы күнү билетин ары тұрады. Валентина Александровна, бу жа барбутын лыханны каймабыт COVID-19 турбут сылыттан, эхеге бу кыхыл зонаны ковидна отделениены үлелетен келбекетін белебет. Бу маннык устук кемдерге бу сыралаак үлагат ихин өсүтөгүл макталбытын тердебет. Оны жаманыыка эхеге үлагат ханнас кыт, хайдак терелен барбытай, коллектив кыт, отделенияга тоонан баалысты бехи касаэркен. Эти сүрбө улагата биярылдыкпыт саас. Вот эти 19 жылга караттык ээлден келен барбытай тектей гатурбытыры тоонан. Антон би руководство быт, главный брат быт, заместителя, сестринский отдел, эпид отдел, бары структура бары төле эпидинде. Бир кыйыр эле да болбатык. Он тегир бала карылган быт, үлөлөр быт. Заведующим Оружин Захар Марковичтен, жордун койка үлөлөй бит. Реанимационный век ой кадар дах бит. Онтон кас төһө коллектив кытыгар төһө сестра бары. Так, сестрелер булана реанимационный сестрелер балдар. Он отделенческий сестрелерден арксалдар. О сертификаттарынан бар. Үйрөнөрлөрүн эбитин сертификатта болуптар. Так, аны булана билген булана 5 сестры бар. Он младший медицинский персонал ден. Санитардар. Он на была по уходу кирелдер. Олар на была нам эми хүрбе 5 ке бар. Он тен хеге бу ковидное отделениенен, эбетер бу инфекционное отделениенен булади. Сылга төһө пациент ахари. Тен бу хүрбе 1 сыл түмегүнен. Сыллагыта Тынча 360 кеге аста инфекционный отделение. Ага, сылдагата. Таңга арылды болгон кийин бир ылдага отчет барып да. Тен бу нине кандай отделение алып келе? Бу нине булгана тока эти же РБДВага, но только туга отделение төрөлөп дим. Общая реанимация ден. Ага, улахан хүрбөтөт койкалар реанимационный отделение. Он на старшей стороне лавдим. А только эти двух побутыр, пандемия побутыр, эти инфекционные отделения артыртыр.
Он там был обсценен балагат спецификат, нандаганы был ахиахарахан друктах жанр кирилдер баллади. Ага. Манна пациентер, который уляга сюрин ханнук уратлар баллары, тохустуктар баллары. А там бе балагат была на экстренной балага. Центр экстренной помощи ден. Он там была на были эпикадлы об охолгот веспеки жанр кирилдер. Ханнара тоара риска уэджабит жанр были. Бегает тюрьмен персонал тюрьмен, а у кини ускутан, ага, МТН, хвалобор брастер, бедем тил, МТН не тем бирали диагностерн турро крыльдерн, бегаем это бур булах пятчанна. А ну пяв лади, были рахан кемье, бат тыгар болан. Там были хептак тыл даган кини турро рдем барди, а кемигер эттакна хвалобор, эн ускуй, партах, чей болоди, эти куртак. Рейсванна. Уже раз, чайкин тенджахиха, косюха, медицина, сухой комитет. Эндопротезирование, курдук, устук, урдук технологии, лах медицина, комитет, не мин рот. Минсанавар, бу, маннак, обсенан, сухой ресимне, улучшу, тулурдах, унажулурдах, шанрулилер, дяханывун. Мин омтус, бем, ханам. Рейсванна, эн, бу, идагар, хайдах, кальбикини. Хайдах, талбикини, будени. Тогда он бесылка район Танкорка, Ганкелер, бер. Детская оттюрилякм бар бидем, родом галеле бидем район галин мен келем мен нокши куртук салагалелем жана бидем, антон отдел кадрга келбе пер травматологияга барди битре. Ано хвескай хоюс ото болам мен барди виси дергер ано бар бар бидем тохан бисултан буки унга дел травма служба лели хичеб. Олата ханна бер анавтарнан. Ханна анавтарнан барамын билейчебин. Билебин хөбүлүбүн. Хин сүлбек кехил егер үлем түмүгө көстөр мехэ. Икетенче алты кыл гадыл трам алыла пылым боллак бына эче бит эле бит жоннор атактыгар туран бараллара көстөр эп булланы билген. Ыры өттүтөрүлүбүн ортопедияга. Бу менне хампат хотя в этом бедерин кормят жанр киремнер устока пресине ахан хамар ян икистен турюр куртук бедере хангаттан хама тохтан жоринелдере результата ми костре мигин хобра юртер. Антон, хачах бо тие доробя хачах ускенсеп тие пипекурдук лахане чейканиттен. Манна эндус бен хайдах немаларнан үлелигини пациенттер катары кылбыра. Хайдах кандыктыларынан оскутат чыгыны. Утан кас бидди кеге эчейин аллагына в первую очередь психологической оксунула. Манна кели амарах ели сымнага сыгыннады жаныбын. Бу кинлер состоянияларга беременный состояние. Бу состояние агар, үтүрүн, барыты чөй болу ден кейне направикны канады, ускуту канады. Онна врачебный рекомендации барытын чөйтік туту оқпытын нады, отчаны инкептер даны ырыны кы яқпыттен. Онтон бу медицина сестерін лете урукку кәмінер дағар білген білген тұрар улар иддағайды. Манна тугу белете тегетей бу эгекюл ағатын тоқ чепчатарей. Мен тоғон ұсылға үлебін сағала бұтым. Бияғана, олғағана одноразовай изделия медицинское назначение хуақ кереттеді. Бірата многоразовай. Эспристер бітін бебі суер етебет. Түйіндер оларым мұд, инне бітін сытылыр етебет. Туспа стилизационное отделение янсуах, баратна отделение бенгорон. Он на олхана эмпитом путана антибиотик тарыв до 6 раз в день уропт. Дюнер кюнюстери холобра.
Билигин онна били технология да билинне, новшестволар да баллар, медицина места турбат, бактериология места турбат, сайданихер, билигин холовара антибиотиктары күнгі биттер оңырубут, урутағыстың оңырарып болдақ бұтына. Слезосонный туз подделение лахпыт, барыты бігені білім келер, одноразовай изделие харысқалау оқы келер. Онын документацияны түтігер системалар, сеттер, балылар работы қолы бұра легче, чем 90-х годах, конечно, намного легче. МТР бетин бата через спирт на сот, инфузомат брал тар. Ага. Технология Аллах, когда колон это был, она кайн таркеме были, ген. Она была на были, инде были, индикатин бедник технология индергер уйрахин бара, тухин повышение квалификации уйрателдер. Бахте конду кайн жабут, тухалыр чуй. Он там был, когда че, джанга, камера, когда рухане питнес, был идентичный талант, багара рухлорго, тох, багаснала ретейтики, он на обсенен медицина, был медицина, сестры, это был аркихи, когда качество лардах было тарай, а я гиту снагдна. Это медицина, кеймен, кельбет, талант, был идентичный холора. Беги были хабут экстренного случая были хабулан хлора кихи тургену толкуйдон надо тургену туттон хаптен надо но в любом ханнык бар плановый да болдун экстренный да служба болдун кихи бейтин беем месте бар бар бун мин мою детагана ханна бару лелен сөпте ханы бун билигин өлелерге хлора тухтурга тух условия бар да бар Ханна барар кихи кирен кимнин барар туак барен хэп, консультации туак барда барен хэп. Би балы хабытыр наставничество ден программа бар. Хас бидди ханга келбит оону прикреплей дылдар наставникка. Бу наставник бу үлэхэти программа оңыстон, кенене үлэтігер келдерер. Ухуяр. Ухуяр. Ол эме көме дианыбын, улахан көме. Он лук наставничество лучше. Ага, сестринская дел. Главный сестра Галина Ивановна Лайн, он доктор. Поставил Юрах потом Петером Барамбет, Кельби Петер, Юрах потом Петер Дютюли Лайн, где-то Хтереде, деревня Улуска. Он Юрахам Баев, Владя Ховру, Комахах, потом он мандал практика, как бы Бенгуля Лидинг, Лугат, ответственность. Он мне наставничество им Барбон Лугат. Он этот норга был истерики, Джон Иритен, Тенге Мандак, Усахар, Букихиха, Китику Мадуха, Канада, Дин, Катана, Ханалах, Булуна, да, обязательно. А то он уже будет Булуна, обязательно. Он тут, обсенен, целая бригада. Олар бир кихе курдук бир тыннан бир гөлләһен болар булладыя һе калагатыгар. Манна хлабра хамай урдук хандык танды мәһеге үйдән калбыкты. Хандык бригадын гөтәләп китә. Операцияда. Ата мин анестезистка сестерне мәйле һе дәвтем, дисташы булып кандылы. Ага, на тох операционный зал метус побәте тох буллады. Бәте тус Халгандах дойду дев курдуга духтах, ага. Оно была на беги реанимация того реаниматолог брас когда так он уже операционная бригада бар полар, брас хирург,
операционный сестре, он санитар бар был. Олар алог туспа болықтыр. Огодан барамбыд, бу джибык кейіне эпитайсетін кәмегер барыда әтәнгі шөйдің ғолырынды бар, ол беске бар, альбақты болық бұдын яқы, бұдан дәлбақ болықтырын деп. Ол тулым үсті бұл жөн барыда бұл кейі бірке туғыр, кенлік олғын туғыр оқсығы бұл бірке. Но қас бидді кейттен бардытты, ол үлебеттім көк таққан келер бүке, үшіндік операциеті бүт тұқтан, бүктеден тұқтақ қарады. Ресованы не түгі бенеті? Антын, операционды тағығар әділейін еға дағаны, кейі жөл боларығар әлбәк кейілетін сұратын берер. Құлығыра, сөйі временні бейтін, назначение тен своевременного рагун, еще и декнили корюсти, реабилитационные мероприятия ларгитаган, ки тун якни. Ну человек яканца. Ага. Ну ки балыга кирбит ки после операционных хирургических ирхах бейтін кейін көрмеп болар, қолыбыраның первый дни қолыбыра. Он тойттан кыбыстар, кығырар, қайыр оны ненавязчиво надо помогать дейін қолыбыра. Қолыбыра бары бұт көз бүтінен бөкенені үтілді бүт бейге. Онына мен бәм өлелер әделенем салам туынан тоқтатақ бұна. Бейге арақтар бұт дейлерігер өрін көтін бар алдыр. Некеге әрел күмна жөй болдым ден бар алдыр. Әте ұстык операциялар кәнеттен? Ұстык операция кәнеттен. Атақтағыр туран тоқтан бар алдыр. Сөп. Күндік рәчілер бет, бері бетігер күттіңгі түрі құтын сөп. Студия бұд WhatsApp нөмірін әсетігіл саната бұн. Ағыз 914-279 сүрбекке 612. Беге бұл медицина сестерлерін аңды ютағы күнін көрсі. Бүгін студия бұдығар Республикеті Акес нөмірдің экстренная медицина балығатын чулу сестерлерін көрсі олары бұд. Әге мәт медицина сестерлергер түгімет әтердің бағасынан тердердің бұлықытына бағалысты сұрыен келін. Сәп. Оны коллегалар күтігар, бұл болар тұрар еділәк күнгітінен тұғы бағасын ала терде тегетей көрәтшілерге онына. Бұйылғы сылғы ассоциация средних медицинских работников юбилейный сыла. Бұл беге қасыңы бір ғанеп бұтын көрсі тұғықтар коллегалар бұн ұрбыдыва өләеттерін республика өлелер, бүйе әйгебітер өлелер коллегалар бұн барыларын профессиональный бұрағанек бұтынан әғірділейдін. Бағарабын жол олығы дұру бұйыны. Онына де кергенге тәхетін туалыр жонлар дұру бай болуынлар. Де бітігер әтәңе болылағына бүйеге үшігеді көлелей бүйт, кәнек бітін қайығын көріп өп бүйт. Де бітер бары таспы көйінді болдағаны, бігеге әме спокойнай бұд. Бары тәтінгі болды. Атан тұқ бар коллегалар бұн сестерлері, сестері көгінден, бұл артуры көгінден әғірдебін, тіреддебін. Бағара бұн өліғатері үссөт бәқ үрдіксі тегейлері, үссө сайдан, үссө біле тұққа өрінен, кәңәттінен, бесілгі қалбаққа өр тұқтан жаңғы нұруққа көмілігін, көмілігін жаңын көрттіға. Оны сестерінскай делбітін, Галинованы, оны сестер ұрбыды ба, әғарделейбін. Сәк. Валентина Александровна, бұл білген дағаны тұ білен қадыр әте COVID пандемия опсаны білген қарысынар нады дұ қайдақ тұқтен хөбелең әдей? Мен тұқтен хөбелең бүнінде күтеғіс жандырдағы, үріғы жандырдағы, оғылырдағы жандыр хембе қарсынықтырын ады. Әппет тұқ службеттерінен масашын әдежім, ендейлдер әтелуқ хөптеғі
кемелер, нам я был батах, у нас была на кинилер, бедерен карстнер бахта на кине аттлер гарбар джендорон карстлер, у нас была на тух педед служба тугетерен истиатерен надо, тем бир ретон, карстлер ордук баллач. Сеп, когда корячилар бит, рюй боларын курдук, объясняем рфы ден бербер-келеммет. Билдерилердег, дойдубут барбутылыстуатын сайтыттан, эхтенерин урокпын бағарабын. Эбэхэтне медицина страховкатын полигынан үрдік технологиялах медицина қандык көметін басқа тұхыны қысыбей. Бұтыңнан бейіқа, объясняем точка рф сайт белгенлерер. Российская Федерация здоровья харстабыл министрин кемелехечте профессор Виталий Флэк маныха беречен кен өйдінімте болынден ғыры көріңіттен бөліқтергі арарылылар. Колобра седяхтек оңғылыр үрдік технологиялах сүрек тымыр хирургия тұгар, сүрек суын тымырын бирде толырулары ты, онна аорты дугатын ағас протезирование күрдік устук операциялар кирселлерден бәлетер. Никитахинча сүрбекке сүрбет өтсіларға медицина басқа көмедігер, сударство берер мәттелерін программа тігер, дойдубыт бұрабытылыстыватын ураға бұ ағаз документ болар. Маны қағылақ кей қаған бағарар, білер білсір қықтақтен санаталылар. Ты сіргер үлі барар медицина үлігеттерін өйе бүл, өссі кенгерден білдерар бұл сайт медицина үлігеттері өссі кен араңалара бір кәмінәк компенсацияны ты сіргер үлілерін ехін ұлар болуқтара. Ден, әме бұл сайт ехіндерер. Ұғы келін ұғы қоты онына арктическай зона регионларғар түлі бір 2 миллионы тиерін компенсацияларға 5 ұлысы тәлелерге бәхәтінес әмтер тәлетіні кітары доғабар болар ден бұл сайт әме санатар. Күнді тұтты бұл ақыл жетті бір мақталғын тердебін, әтенге болын көрсе қадері. Өте күннен бейе қасаңы қол баспыт көрәтшілер бейт, әйге бері дарубиян алақты харыта өлеті салғанар. Сіз тұнығы бұ кейетін сенін өлетін сүрінніүр, оларын әрі өлетін ебіткемегер бұ сіз сүнні ұрыта ұлыс әлбәті ден білетілілер. Травматолог ортопед Бұраз, артезист Денис Сүреевич Малышев өлжеттір, онына студия бұт бүйінгі өлжетті мия Юрий Владимирович Сидоров болар. ОО «Орталайф» генеральный директор. Өте күннен күнді өлжеттірім. Чек әпстебетін сағылығы қайын, бұ сіз тұнығы әйеқі бұ травматолог ортопед Бұразға түк әпсері. Ото сіз тұнығы дейін олы бәтір позвоночный столб, мүшелайды тақына. Оннотон Джон Херге варта білер, центральная нервная система вар. Бұта центральная нервная система олы бәтір мозг, головной мозг, мәйі, онны сесмейді, или спинной мозг. Ол екі центральная нервная система керелдер. Оттон сіз тұнығығынан бары білағат бұрыстың ғастық әтемді. Өйділерін күрдік нербелер таққалылар. И оны, соответственно, бұл қамсығыр бұт, тұнар бұт, қамар бұт, сүйрер бұт, ұстанар бұт, даже әтергелі білі. Толі кәкерін таққар бұт, егін барыта онтон тұтылып таққылы. Оны барыта сосереді тұшына. Бұрысты өлдет таққына мәйіттен сигнал спинной мозг барар, онтон ұжа дәрші барар. Оны ол спинной мозгтен қолы бұра ол кенің ғалаға дәрші тұннук, қамсатар еген. Оттан болланы позвоночный столб, ол бәтір системы қостыры, ол болланы каркас, каркас защита. Оны барыта кейті, барыта ұна тұтылылар. Төбен, бұрысы өйтті қой, төбе позвоночник қолар ұр. Оны бұл ойғыстыр бұт, ойғыстыр бұт бұл грудной клетканың ұрды, ол егер болланы органы грудной клетки, оны нижний алыра түтеу органы брюшной полости. Олеген, то основа. Анық бұлайды, маскүрді барды тұтығар. Маскүрді, бұл. Онтан барды тұтығар, онтан барды тұтығар. Оның үйден әрін дәрші. Онтан сколиостен бұл сіз тұнығын ұғырыты болар бұлайды, тұқыры үйті әденде. Бүгін чуылан тұға манына тұқтан кәп сетебетей, онына бұл сколиоз қандық көріңдерді әғи, оны степендерді әғи. Сколиостен Нюшалайт таққына по медицинской термин. Искривление позвоночника в трех плоскостях. Оны қолабыра бұл манны қарау атақ. Бұл манны қарау атақ үс туақаргер, нюрга дейі күрдік. Ол әбетер манныг барда, бұл налево или направо, қолабыра манныг барар. Эссе әргер, ротационный моменттенер. Бұл кәлі оны эссе
индекки варар, бата кумучутухер или кен индекки. Но, как практика показывает, в основном кен индекки варар. То есть, буварда. Бир, икки, үс. Эдетюд, олеген билеванник эрилен хава полулар. Он обычный индекки тюхерлер. Бата, тух, тюет степеннах, тюет степеннах, бастага степен 0 градус тон 1 градус кыллы. Угол искривления олеветер, тюхату порубута. Икис степень уамбиттен отуккадлы, онтан отуттан алтоонгадлы үш степень, төрдү степень алтоонтан уже үйе. Онты төрөттөр үксін тоқ болары? Эти улахан вопрос, олеветер этиология ден. Колыбырам анлык тем бар, эсэ Гиппократ эппіта, Гиппократ ханалар эппітара. Найди истинную этиологию, и ты тогда вылечишь пациента. Олеветер, джиннях причина там была кна, он уже ирыны уже гатаным тигин. То просто люди так не были, краки аналогии тем, это истечлерге, корешлерге, и куда были. Масынан тугара тегир, условно. Это тук-тук-тук-тук, тугара коргам бит бэккин. Он бил лаккана тугара тегир, не шаса мурам я. Хокур дукерми, вот. Начался он, как и ханга намаран, причина того, что дыхал бах. Дыхал бах, блин, там распространенный дыретием, сколиоз, то гайд дарен. Бастадон туран, врожденные аномалии развития. Тюрибулас уже был аллар, но эби позвонок пар болар, эветер деформированный позвонок полар, хитер гайд дуатах, либо ангарар гайд дуат полар позвонок, ол хабуделыгар, эгин раз делал. Травма. Неврологический. То есть ДЦП различного генеза неврологии, спастика, ген. Также доктор позиционный, также в результате укорочения атава, кайра атава, кугасимова. Джа онна бу орталайф кампания? Юрий Владимирович, бу салон мастерской готовнан биека, кепсе, кайдах ханнык көрүн көмөнүн оротуй нелиня. Бие воллана не инвалидны, он на инвалидной категории обеспечивает дают технические средства реабилитации дем болар. Он на воллана бу буйыл гыттан воллана тогу келдирдибит именно корсетирование по методу Шанодин. Олата? Олата воллана именно сколиогу эмтир корсет, көннөрөр. Кара-каралан. Чугахан көдіріктің сәпті? Бұ маннық болы. Корсет шынодин. Бұ именно сколиоз каналла? Бұ именно сколиоз ка. Жіктіба жүйіннәк, конечно. Бұ, например, маннық корсеті кеге жүйт бәбейт час күнгі кәтек тәк бастайын. Отчағын әрі тұқтыр болыр, тұғалақ болыр. Тұғалыр, де. Олты ұтияғатын емек әтәуінде? Ұтияғатын емек әтәуінде. То есть тоқ әрі қалыр, оғы. Оғылыр қоңырауыт, онағы састыр ғадылы, тоғы онағы састыр ғадылы, потому что онағы сағы ғадылы оғы, оңыға ғымнағас, өлейін скалиоғын көнірек қойып. Но бір әрі корсетінен кейі біппет, потому что оғылатын ер, организм хайдан ер, онына корсет бұд көнір бүтін кәнеттен уже білі, дальше эффект бербек боланады. Үлін уже ханаттан ханан корсетін құрын еқ. Отау маңды бұл ұлатар құрдық тақты? Бұл түгір әкем ұлатан бір анынтан ханаттан ұғалдар болады? Отау в среднем бір корсет бір ғыл құрдық болады. Бір сыл құрдық болады. Өсі тоқпарай бұл тоқтарай? Оны бұл тоқтарынан жарықтан ауыт артезы верхних конечностей, например, бұл. Материалдар арас бұл болылығына термопластик болыр, низкотемпературный пластиктар. Бұл мен низкотемпературный, бұл орфеттен пластик. Ити тен баран, маңды кейлі етігеттар дәғы. Сәп. Олаты досту, чай кәніттен. Да. Бұл, например, после операционный дәр. Бұл пациентің, например, пятката тұл травмалы ағаты. Өлігін бұл. Задний өттінен ағас, үлін өттінен полностью фиксируют. Балерина. Да. Сәп.
Он там был, какие катаны кораблитные опции, нам был сколиозка, артезирование, ханнак, коррингер, ордукучетим, тяхтари, то бильян, тура был володи. Вот там... Все тох пари, сколиозка. Научно доказанный тох, именно корсет шиной работы. Он на лечебной физкультуре. Лечебная физкультура, мы верим, мы пит, Денис Юрьевич. А сколько Казань, говорим, верим, мы тогда. Он как все эти генеры, вагалстан, на тоне, как мистер Тигер. Ханну верден, коллегитей, ага, как все эти. Оттон, Баслан Туран, Туаққа веремі піт, Питерге варамынды веремі піт. Мен қолабыра бір чахны дірілті веремі тім. Юрий Владимирович қолабыра... Институт Альбрехта. Институт Альбрехта варын веремі тім. Травматология рті непосредственно. Вот, оно бұден әттаққа иккерге көремі тім. Икке немаларын көремі тім. Қолбан, әтергелі білі синтестан. Истина где-то посередине. Он на кордуин. Тонна. Олор, он на олор бир хвилы хадача на киретеллер. То есть, кеннера. Но это регалы были подход тара кратык от ногос. Но принцип тара бир. Ага, гномарам были краки албастара, кеннера. Ну, свое кунфу гостар. Он на парбе авалайча. Он на эти Юрий Владимирович аппетитлы бир корсетын ретумиктен левет. Букатын этергалы комплексный подход быдан лаппачуе. Это, значит, ортопедический режим, то есть определенный образ жизни, корсет обязательно, он специализированный ЛФК, мен ЛФК вот. Он берет их маровым, это берет их маровым. Эти, не хочу никого задевать, светлые чувства, вот это коллеги и так далее, вот но... Бу бихи варын юрнен келбит бит хақа херігер олық ханга сүйрен болар, МТХ-ын чағынан. А для мира он, ну, относительно хангатык МТХ-ын болар. Оно старые методы, к сожалению, уже не работают. Вот. Старые методы уже не работают, только специализированный ЛФК-гем бар. Вот. Честь, хвала и почет, уважение старой школе, но старые методы уже не работают. Онтан обсейнен бу сколиоз кылгата оғылырғы бар, әбетер қылыры сағын сеппет кейі қамия көстен септі? Тоқ, в основном сколиоз, хәтті он бірген Всемирная организация здравоохранения статистикатынан, хәтті он бірген нара идиопатический дынар. Ола бетер, просто бүйін хақылайып таққына, тоқ причин әті білді бәтті. Научно это идиопатический. Билливет, честно так. Ого, травма ламматак, уетигер. Ого, что доктор обид. Ого, ханданы, туму надо едва. Вот все прививки по календарю идеально. А что она, какие бы кунега лукот от тахджар юриатен якабте? В смысле? А то мандак багар бекчем бараналарам боло. А, это хэп. Эти бекчем бараналарахан кына, что тут тахджан, это, конечно, были благопрепятствуют для сколиоза моменты, но именно бумантан день был батах. Кины были эбискаво олар, конечно, эбискаво олар, он был олар, гнам барам билигин, диктовая тенденция вара турар, батта, тогара сколиоз эльбэнгер, тогара. Оно, олар вроде тухтара хуахаген, но так кемера, этер ол физически хамсаммаппы тичуга дейк, им бу бихиги, бихиги джастер, бу бихиги им поколение бэдэн хам бир эльбэхам сирэ тивит, оттон эмэ даны, доля правды бар дейкалы, но гимнастер, холобура, гимнастер, чугай мышечный масса, физическое развитие, лах олор, даже сколиостанлар, холобура. Ага, олор гэмми, олор физически хадди вадахтар, кюни бухэ компьютер, не телепен, не ролор, олор дейвэк кэм бахар. Аннука. Олэхэн, кюм бюгэн, этергэллэ бэлю, эддэхчэнэ ручэнэ эддэр, над этим бьют голову. Но те основной причиналар этэттэм. Основная причина. Юрий Владимирович, где был сколиоста, джанга камильхар гутюгар хеге, сурен тоқа болғым ты урады? Казбидди случай индивидуальный, именно сколиозки. То есть он лучше бир сколиоз, атынатын джаннарга бир болар кығыл. То есть барытын учитывай дыха надо. То есть до мелочей барытын учитывай дыха надо, рентген снимагы еще де көрек канада. Зона росту көрек қанады, окені, именно рентген снимағының үші дек көстіпті. Перекостазын көрек қанады, укорочениетін көрек қанады. То есть полностью үші дек көрек қанады. Бұл оғы қасағығыр ордық болғымты орандыр көрек тәқтар еқілі бұл. Сколиоз, хаңырды сағалынан әрін, қантан білек тәқпіте. Ото
вообще, мин бу кими данными тар яхам арабын яга ханатын маттагынын барын. Тэр запущенным служа оскелдер, ди в основном. Ага, эбетер уже үйс инстепинге. Ага, үйс ин степинге келелдер в основном уже. Ну, ол қасастаға олар? А то обычно, вообще с колес қамар хаден. Кынам баран, как практика показывает, опасный возраст. Ото условно опасный. Бат, хэттэдеттен он бергедлы болады. Хатта алттэчин итинне. Бат, онтан, онтан, холабыра, че опасный возраст тем вообще он тюрдюгер он бергедлы болады. Татриген, онна оға хамы улатар кеме, онна умуға иниддера бұлчыңа сахым нағас. Олхин жандамы күннатчы, яғатчы им баран қалылдар. Бирет яхун мараун, че бу истечлерге, крашлерге, йеллер агалар, оготун көрөхөджин. Билетергелы, хэмэр хэгэтэн дейкэрлы, каракатын бурагаджин. Именно көксөттөн көрөр болун. Хэп хэгиннэк турорун, неделэнха бидде көрүнөттөн. Хуннулар хаятлы, просто токтары көрөр, үшөдүк турордун, ха, все көрдүн. Онна краттык ту харманнык эхе каракатыр, наха краттык болбатар, наха страх глаза велики. Кыннатчы им баран ярар им боллақына, онына тест адам садем бар, еще бағай. Мен көддіремін қадда көддіре қынадады. Көддіремін де оны. Көддір? Холобыра оған хүйнектеген, инниге тұрораған, бәң кедеті, ну, метр полтора теяған. Оны бар ұстыуға. Маны көбінік тұрбаққын, семені тұрбаққын қыратық на ширине пілей шағыз. Наға маны потақ, наға маны потақ, көнеді оғыз ұрдын. Оны елейті маны кіндер, оны просто ұтырды жүр болындық. Кәнеттен тұранғын именно бұл тұғын көріғын. Сейін. Сейін көріғын. Ол бұманны көстер болыр, ұсылауын әттіқіні. Мәтті. Оның маңны күртік ойналып болығына, ойығыстырын. Оты ханына лаппанқылар ойын көрдік. Қайрытты өйе, қайрытты аллар айын болығын. Баттан көріғын. Оны хорғыр оғын бәті просты кіннатшыңа тұрар. Оның бәті кіннатшы тұрып баланы күрті баттан мейді қыны көнен қалыр оғын. Он только уже с колес полана уже кормит харазы. Да что он харазы, то кабарат. Травматологка, он это педиатр, гейм марат. Он это манник камелехнерам берет пладе? Да, он там, он там. А то будет это как Джон Херге Белигин, ханга Беленер, это юрозин, бу ханга тух пар сюрян келедем, бу ханга Хергер. Новый метод лечения, Херге кеттаха. А то Россия была активно Санкт-Петербург, он на Москва лежит уже давно, условно давно. Тебе без алтаха было активно лежать. Он там был ближе, мне бы я хвар был лохлора. Он не, например, проблематично это были сколиоз так что нурга. Например, мне диагностируют доллар сколиоз, мне кое нем тебеттер сколиоз. Только оперативная операция. Операция его. Он уже запущенный только сколиозка. Первый, второй степени тухтаваттер. Операция умрбаттер. Люхим боллана были первый, второй степенях джоннер тух каралдарит. Питерга, Москвага, эти Альберхта, Скалиолоджики, инден тухка. Баран, корсет умрбаттер. Он насчитай проезд, питание, проживание, ну и непосредственно тухтер. Корсет тарганат. Он регаль бяу контар. Он там Белигин, манна бихи, джокуспекан отрохнется. Белигин уже бихи манна на месте варбут. Постоянно диагностика лывит, постоянно кое-как делают пациенты работы. Курация. Кахан беременные коронеры, так кахан бар обращается к нам. Да. Уси, басты готов кентен, например, уси болу ман обязательно коллекторин. Первый прием. Но на постоянно контроль лыжи в биовитамине. Дегоны тюмюкке тух үссе сүбе сұргу бередегі дей кырайчылар бітігер. Тем не халым, да? Вот эти эпитом гурдук еллер агалар, самый главный, самый бастакы эхиттен агалынар. Оғытын бастан эхигеддян көрегот. Тэхэдэнна кагатыр таланнақ, иннақ, опыттақ брасырдырды болдар. Эхиге хэм бей көрегот в основном. Эмбахта алты хагата оғытын гиттар, олгин оғытын гиттар кепсетін. Понимаю, в подростковом возрасте были оғы бәті бәтер хоғысқы болан қалар. Все мы это проходили. Олкем налигино. Никакого бара кроходжима халсту. Тугара каятыгит, то куду хатаман, бетем текалемен,
Сразу специалист. Все получилось. Ага. Декунду, это кто влахал джиттар, вин келен, бьека, бускалиост, унан, цири, капсаби, китигер, кайдахам, тени, кашевин, бахар, бакатагар, букардер, бакатир, улахану, махтанабут, улахатер, стихилери, унан, махталах, пацан, рвагаравут. Блин, кулгас, тахто булгаравут, алкантен, салгах, бьет, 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 Эйге, дарубиан Аллах тахарта, улете салганар. Реабилитолог бірас, мануальный терапевт, үрдік категориялах МТР физкультура бірағы. Олығын бейін сыл медицинаға набыт, саға сәрін үгіслоқ тоқтыра МТН-ен, мақтал тыларынан ақтар үтік кейлері Федот Павлович Максимов. Бүйінгі студиевтер үлжеттір, бейге күнді көрәчілер біт сурияларын ұчаттамыз. Федот Павлович студиевтер үстегілін ғырды бұд, үті өкіннен күнді үлжеттар бұд. Дәбу, баржан, дарубетін тұғығар. Олус улахан кеме бу, бүтін олуғу анағын танабыл болар бұллайды. Бұ жәдірін мақталлақ, он олус қайғаллақ жалы боларын беге сөтігіл әйеқа бары көрәчілер біт атыттан мақтына бұд. Федот Палашылын бәйін сағын сәттон сәтті? Онда, оруына сөри оғытына бұн. Сәтті өтті бін сол бұдым. Улу көйіні күтар олуғы әтсасты біккен. Жабуғам Әмтеген тамтығын, үксін бұл сеске, сөнюге, оны бігетчек ұңығарды Әмтеген бағылақ? Мен туақ болағымды. Әттен бес ұлаққа егуіні бітерім барамын, қақ туақ, учасковай терапев көрдігіл әләбітім. Участақтарға туақ 12 ғыл ұстат өл әләм барамын, сүйе өрже туаққа көспетім. Лечебный физкультураға көспетім. Онтан массажка надо биттен бұл бұта, онтан халғы еңнаға ме өрімметім, онтан сетерен берерді дебі күндолы мануальный терапия. То есть, білі туақ болар. Әмттен наға әмке ұбаммақ кәрі, кейі бәйтін бұ үс күйен туғанан жа, еті ұрдығы ға. Туақ дейін ұчылығы, әте естественный пути оздоровления дейін. Қоланлық болуқтақ, демен мен қолы бір өйбер сынавар бар. Ол енді анатын ұздыруа қәнеуіне бұд тағыны опсай ғыла задачыты дағыны ұның. Кейі бір ашыта бейі жарықтанықтақ бұд еменіне профилактиканнан. Жоны бейі бұманына балығаларға дұ, поликлиникаларға дұ, инсулдан қаяны өйден кәрбі жонлары кетеген олар баққа. Онына терді бәккәві Мен қолығыр оның үйді біліқпен, онында оны да тұтуғауын. Ол еңде барыта мені үксе профилактика. Ақсыға немен оңырабын етелі шевіне физкультураға. Кем қамсанар, күрдік тағаны ол дұрубай. Тұрық тағаны мен үрже бәйем. Дағаны үйлі қарақпынан да көрібін. Онында бұйлі ләуті мұстатын тұқары ме, етін әлбәқ әмтерттен астматиктарың Мен қарағым ортатуыр барыса аспыта. Мен үлілен әрдіқ біне бір түнші нәйлені аға қолы бір, бір әміз астматик бар болыр әді, ұлақан жан. Оныттан білім болуына оныңнан ағылылар. Оны тағыны десе күрі олар, күттіргі әділілер. Қамай оқ енәннің. Онты жолан сестоноғы ғортықта отаққына, бұл сестоноғын әмтәйін, күннірі, чөлігер Дәті бейгі туақ бұт, менталитет бұт, оның болдағы бітеді, сіз түнің ұғығар ұлақан туғы орғылы бербәппет. Қайдақ олар бұтығығар дағыны, қайдақ қамар бұтығығар дағыны, қайдақ тұттан қаптан хенгер бұтығығар еген ұлақан вениманиян ұрбаппет. Дегенден болдағына әте ұлақан сайдылақ, д Кореяны далың, Японияны далың лақпытына кенелер бары көміс көнелері. Олығыр бұғырдық 100 метреттен Китай әрді, Сақай әрді дейін бол лақпытына мен әрарықпын сөбаңарды сасаң қатына көрін. Еті туақ, тоғды тәққа кейт өбет үттен бұл сейін тонығынан сүннің барды де. Ол сүннің үттен қас бейді органларғар, іс органларғар Нейірбет аққа. Жоғылығыр, онында ән сүйгейінгілер, қаңдары тұттан олар бұт болдыққына, әбетер туамет еті, әтмілігіне петерін күрді сқалиоз еңін, бар болу жән ербетін баттыр.
нервтен баттанна даны уже из органнарын туруктара же тохтур кехиллер. Тоди така нервбе кубулун даны нервене кутта кахан бара тумур эми бирге хыджаллар. Олата нервбе кубулунда даны холовур че бу грудной отделгар. Кубулу бутболла эн сюрагынду, куртаңду, он уже гадивут нам бара. Олата иннервацията, он эти питание ден, ага, на диакаду, он имеет пару таких или куртах, сюрак гадивут нам бара. Олин где-то он и билендер, и те и тох туллар эвит. Сайдулар, дайдулар гэти, улахан солта бирэллер эвит. Мин дэссэ бир кем гэтэн туравна. Это улахан хандыгарам, уняхан, но педагогтар гиннер баллар эти. Тох бар, школа, готуар, бурдук тох такиллер индиэн. Урок по вальным танцам. Оланунан холовар барыджактан авачо, ин балэйме асанка бутын, тутох бутын севете дианыр эти. Елена Гавриловна Рожина биохимик диктор, кинепедиатр Браспулар, эстетическая косметология, он на массаж специалиста болар. Елена Гавриловна, я бу бүгүн чолан биеги систем огонтунан кепстебит, манажер чолго түхерге тохтан кепстекка бу сиз аттыгар ханнык болчыңнар, обсынын бу систем огон уратта тохтекан сабиен. Обсынын киден хамай кере. Хамай сложный бай, хитрый бриллилик, блинья дали. Кни холовор бутчинга даганы, ангардас бутчинга алтахюс чордан тогстан, агасюс сетунга дали арасагынан бар. Иссе онна кихи бу биге эпитигер икюс алтан уох бар. Олин нарк уох сложный тох механизм. Оно было на ненде кёрсубитугер, кёрдах пытнен, хамай улахан бутчингнер үсу штука бар. Ол трапециевидная мышца ден, широчайшая мышца спины, она длинный продольная мышца спины ден бар, ну человек така. Оно длинный продольная мышца спины, кигене бигене манда коня тут агенделдар. Бехола боротекулар тан уратывут ол. И катактах, он коня тут агендер бутчингнер бут. Оно ол көксүгө ити бутчиңнер күрелдер бастыкытынан. Бастыкытынан күреннер эрелден колобор капсулага кирен калалар. Угун эти продольные мышцы спины. Оно ара-арарга осиновой палочканын эме туттабыт. Ити Федот Павлович авторской немалакынди. Олтунан бағалысы сегелі көпсет сірі. Жеті әдіні Гавриловна ұрыны сөпкетті. Нормаға әті Хамы Улахан әті көні сіз ұғын бұтчыңнары болуына қаптағай болуқта. Қаптағай болуқта. Оның үші олыны қаптағай бұтчыңнағы жонлар идеалия почти үшті ұқтар. Мен қолығыр бұғырдық баттығылан көрдік бұны. Біреміне кейі көйен табат ұппақ к Өрілің албыт болар. Ол оны бейгі сол бізді дәтші бұт арарып. Бұғырдығы арызбылық лене деген көрдік септі. Арардық бөтіне, ғымнаттық бөтіне, жетчіға білігі кейбет сүйе сразу кепті түйер көксі туғыры күрухылан бірақ бұқырдық болар. Ол оны, конечно, бұтар бақ бөтінен ұйырақан. Ол кені оның білі өрілің баран дөсі Уғынды күріттағына білет уақта капсулаланар күрдігі әк, туғара қақ күрдігі әк, бұғырген қалы. Ол оны әті палашқа бұтынан әрек айыбыт. Ол оны мен сылайы күрік білімді бін әті тоға дейтаққа мен мед колледжке дағыны бәйім бұ авторысқа дұрш қолы бар әме пастайында үйретімін массажқа. Ол оны именно әті осиновые палашқа дейін. Эти тетинг палочка, кредитка она тухала, блин, вот он келин, ол тухна нахед, бага сурьялдар даны, эти кредит, там барастай дэджан, эти тетинг маху кэрбюкит болу, сус соотоқ кэни уйнан турар болар. Или тетинг аттыгар тетингері бар, атын хандык таны мас буккус бат, ол тетинг аттыгар. Ача кейбейтен оңастуан септу? Оңастуан, еп. Онны ол тетинг тула хибекки дөвімен. Кені баратын бұрдык бәйтегер обыранылар. Свойствала. Олейінде бейі массажистер
дети были маханные рытен до стабут, он надел блоктан халбут, он был чингнарин и нербаратен, он кометин кихустар. Кихустар. Эй, бу, МТР физкультура на гамса стах джанга, он эти дороби ладан качах та джанга, баска, он роти. Так, эти была на мен школа третьего возраста для них демон, он российский конкурс, как это там турован, он на Белес, Агамса стадион органандиен, тоха конкурс, комплекс упражнений, онгронгон, кутун девять тригер, не оланда, кутам барамат, тох был бы там на Россия, диплом первой степени лантуравут, он на кредитане эти упражнения ларбан, те бильбетим, горах, антенерекет бита было, те уксе, бейм бурдук, были уопупар, олораман, дехаду, бурджа, сарга, бусепта, авитимин, таламан, онгор, тороман, куругда. Но эти комплекс упражнений ларменя то, сиске, олохтус упражнений ларбаллар, так он на бус сарамбатыгар, то они так сарамна, джоннар, нахадбахтуралата, Бусарнара гаджер джоннар. Или лернда кенко такой джоннар баллар. Такуру гаджер хайр. Так он на икки сустав лаван. Септу. Кихиеха икки сложный сустав бар. Олата бу бегачек, он на бербеке. Эти сюяхтер боллан на бихиеха. Нахад бакун вахтер тантураллар. Олихин холовар кихохтан тюстяне эчейил лана. Оно почти невозможно. Тоха были первоначальные малогонья, какие кое-какие лермет, он ну устукта. Он имеет на внимание ураман, где он тохтар бен, джоннар бен пенсионер, дерек сидера, он ну где он на акцион ураман на хеджи, боргатовин дерек тивен, именно эти суставтар бен. Он на тон сиске, холоурен сискин, эти горды иммигестик, и джарутахана, беги, саспытын, Хотя агас соустата ухату их потом соптен. Да, алчолка. Не алчахче. Он там жарко се тух солталагай. Кайдак белем ненер дугуй. Жарко белем ненерге. Холор мин упражнениялары универсальны хагас. Эти тух барды. Эти эпит холор упражнениялар бунтаганан. Дюсе мин эти растяжкалары бэхат келдирэбин. Растяжка, олата, кихи бычынга унлағына, бычынгара бол батак, бычынга кытта, ингелдер бі кытта уналлар. Ну, унар болу бұттағына бихияқа туақ барар, амалар жене. Эдерим сити ден аттан, қады, эдерим сиевит. Бұл чынгар бұт, сілгелер бит, эдерим си дақтырына бихи уапсай тұрып бұтамия, эдер бітер төбит. Ите бихат нада. Холовар кихитыллан натана наха чуэль бағайыз уақалерді бұгырдық чувства. Приятный такой ощущение. Олата бейі бүтчіңнер бүт өрелілер. Олихин өреліндер кейлер ите бұгырдық холовар гармона радости ден. Бералдар. Бералдар. Оландық жанлар күрінжік тайты қамсаным сізін әйдер жанлар бұт. Үйері көті әйдерлер, үмайы әйдерлер кепсетіннен бағайы болалар. Он тола хамсават олырыр. Или хутарджаннар аж даже были то. Хюстерин аннан декорам баран олар докторына кыгыл күрдік олар. Анны кайл болар. Аңалар еңелер ауақ болар. Елена Гавриловна, өзі бұ Илбии массаж көметінен қанды қалқалары әмтек қасабей? Отын Илбии Илинен әмтекен массаж нұчылыта әлбәк қалқаға көмелер. Біліңе үйеға аяқты қамсы бұд, Олоробут, тебе бетон сига тута бит, кихи тебе бетон яхана кра орталлахан бедре. Колобор он бедрен манник индивидер манник ян умса тута хаджар буллах путнан, бу седьмой шейный позвонок пут сразу доктор, гальджан кирен барар, он тон уфсейнен бу уйхэ таккан куяхан кюрен тебе ненгене джан барар. Он тон халтан джаннар тебе дрэгэ джаллар, Он там ханнулары өзен кирен барар, ханнуларын да көйен кәппәп болалылар, чайник да көйен көтәкпәп болалылар. Застой. Да, застой болар, әтегер. Ол застой болады дағаны,
уже были ханы гиры бытара, ханы хойдор. Он на ул бычинг нарын игер, бычинг нарын и нидерин игер уже тох воспаление. Сюгюри барар. Ага. Оно кихи өйдөөбөт, билбет, гаджар, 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 гаджар. Он на ул балатан кибейлдер. Хим хин бити илбий көмөтінен хин элбек, элбек тоққа кылға көмөлөй көп дияны бүт. Онтан хиги бұл кихетін сенен илбий ханіне қанық түгеннер айдан көрағады? Отан кихи этен сенен илбийге келбет жану асанкаларын көрөбүт. Қайдақ құлығыр даже тастарын оқтары бандык торамар хиджер жан бар болдулар. Онны биле индикер атады репеттерин көрдүк. Онны кеме бар болгон сөп. Онна ол төбөтүн кайдак тутта хиджерин көрөбүт. Улуң актарын көрөбүт. Уже биле кет онан уже төбөтүр өйдүбүт. Би врачтар болуп бүтүнөн офсенин кейин бартын көрөр болдук битти. Онна ол уже токуйдан келен барабыт. Ол тоғыгеджары, тоғы лидыгеджары, тоғы кітір хебестағы дженде оны бағарар күрдік. Онына те эпитерін күрдік әмескәлі ғоз, еңінден те бартарын генологический подтверждены болықтақ. Оны те хорықтар, а так, конечно, те эпитерін күрдік наға тарғанны, білінген. Оны сөйрақ тұмыр ұрылақтарға бұл норманы тағынан қамнаны Әріқтәк тенеме барды, бұл қамнының норматын кейі қайдақ бәйтер бұғарын сөбі? Қандықты балығына, қандықты өгеріңіз әсепті. Әделі шевіне физкультура қамсаны көңілдәне. Тойка біле дозированы, қайдба нагрузқатын бері әңеме барыта дозалақ болуқта. Но қамай бұрыстой методтарден құлауыр кені, қамсын или қамның қамын ініне әбәт бөлісін онына давлениятын кәмедекті. Оңтың кәмеден баран жауал кәрінетін кені қамар, или қамсанар. Оңтың бүтін баран 5 хаста қоғы жәнірге 10 минуті бұғырдығы оларын сыннанар. Ол сыннанан баран әме бөлісін онына давлениятын көріпті. Олан то қолығыр көлігер түс фитболла, ола ата мен сөпкі қамсан мұппын әвіттен. Онтан ол 10 мүйті ұстады көйен білі көлігер түс бәтағыны, ола ата кені ағыра қамсан мұттен болар. Атақ, мен ғобәті тұқтарға текпін бағарамын, сөйрекпет әдеденлер меген вираш әлбәқті қамсаныма деп еттірі деген олырорс, онны сұтар өрғақтар бар болылар. Олардың сұттың дағыны өже сүрәқтерің бүтчіңнәрі тірәпкі құрдық болаңызды. Төйіз, бейі сүрәқпі чүсті бүтчің. Әпті кеніз сұғыла задача деген, бұл 5 литрініне атақпыт төбәт үттен ағылан бұқырдық бүтінні әргетен қашайдан кенілеті ол. Оны ол бүтчіңнәрі ол оның тірәпкі болаңызды өже көйбат. Көйбат болды дағына атақтары іспетінен барар. Күраты қамсаты дағыны бүкейі ағылабытынан барар. Бұл олында тердіміктерін нады. Ол ең сүрәқтерін бүтчіңлерін кейлер, еті өрдік күра-күраты қамсананлар сүрәқ тонуғын бүтчіңлерін тұтуақты ақтар білубом сұлучы. Қайдықта сүрәққа. Сүрәға межеріктіғ Ну, десе, мен әте саса жанырғы анамыны текпін бағарабыны, әте білген әттілерде 600-610-ға тие бүтчің бар. Ол бүтчіңдері бұл именна үйінен арастан қамсанан упражнение олар бұтынан барытын қамсаты атықтақ бұт. Түгіннен білі бүтчің қамнаты дағыны сигналы бүтчіңдер бұтыттан, оны сүйіқтер бұтыттан бүтіп-өбітігер сигнал бара. Ол бардағына бұғырдық сивәстері бар болар. Ол сивәс үтірәлілер. Ол бар, хаме құғана, қамсава кейі. Ол сивәс қолы бұр төбе 10 күтті бүтчің үйкердер үйті сивәс үттіғана, ән бүтчіңлерің өже үйін істіпәттір. Бұғырдық қолы бұр
координация та хвах была. Они это хама не генерин, сар бюджендер ухтоллар ди. Он были связи хам была. Оно хитрым яка надо. Они сутербят надо сойти урда хамса нан. Хам бара надо. Хамнаны олохтер дөйден мәне атылып булды. Да, эти олох сөп кетилди. Дә күндә карачылар бит әһеге итләр гытыр кире бит, дараболарың. Бу сез тоногын җырыкты җаны хайдак белсә бит, баһалыста адрестарын, телефоннарын тәкъит тоҗи биттер. Хана ты хайнара ханна бар гытын. Так, Свердлова 3/3. Эти саны питкәннәр, билеген эти стоматологический республиканский центр бар. Хана. Урко онко диспансеры рядом. Он алтетеш тара те сангадира. И кисе тешка на бармит беге. Все. Тебе я мы авторская школа, мы на кота врач дерматовенеролог бар Мария Егоровна. Кене он на мне косметология на. Все. Үтөкүннен сиз бухабардагына кайдах жарктан үтөрдүккө сеп дооженейтер бир көрөтчү бүт. Сиз бухабардагына. Так, эти, сейчас бы я бардана делать, эти не пита раха, скорее всего, эти мастер дыхачилар генерге бар бола. Эти блисит гелерин даны, бычыны даны, хоңнор уақтырын сөп, эветер частично эти урдыгы ха бүгады барын сөп. Анде ол онна болдана полный покой болықта. Онтан аты неме хуа, ну и плюс десе, били массаждан, ин берен, тоқтан, били хан энергиирин, Хамсатанган, Топсаранган, Охоанан, Тюргетитан. Утюкнен, икис степеннер сколиоз, тхер, эмтенери, илби, кометнен, эмтенер, дойевит. Икис степеннер сколиоз. Эти гибридинаголы, тух, ортопедтере, петтере, сколиоз, биржина, тебильвятте. Много нам баран, букерники, кемнерге, нахан, бята, ден, эттилер. Медицин не соблюдает. Но когда мин беем минением, те кто, бо ахалык пыт улахан ролонью, мяна вар эти ахалыгы бастаки местага турурым это, эти сколиоз бричина тер. Уоннан бричина ахаллар, те кто, ола ата точно я белдива. Оли хин боллағана эти не үшуге эффективны эме хуақта, оли эти хан бей бричина тим билбапет. Но когда мин беем минением аннук, холовур, былыргы жандар курдук, Барате ингемтеле ахыр бутевите болдар. Отчего эти уэры менхана бар. Ага, этинде били келей астар, инген раз эти химиянан инген уйнеры левит астар, келеннер. Ол на микроэлементнера, уйнеры натуральны өтті аяк болар. Ол ин кальсия гене. Бо, ол де онтан бейте ис органнар бұттан ураты, десе уақтар бұт больше рахантан. Кебриллер. Анлыкы ме болын сөп бабылады? Анлык болын сөп. Дарабыларың мен састақ кейбін олық сөйбұт ғырыжаны қайдақ әмтенекпін сөбүй. Олық сөйбұт ғырыжаны дейді. Етінде туақ ғырыжа дейін еті туақ болады. Уже туақ тейқаны механическое повреждение. Ола ата кенде туақта бат, төнні бәт. Сөпті. Холовыр ол де Тоха, межпозвоночный диск, оборол, буллезное тело, уртуть курдук. Ол, бурдук, джелек, это он так себе тут, джелек, это он так сам бурдук, бугагадер была, уже грыжа, динатора. Он там бурдук, конюры, сильгены, эры там бурдук, копая гадер была, она олата, предгрыжевый день или протрузия день была. Вот ол грыжа, ну так себе ты, конечно, где МТР, Чолигер, Тюгерер, Юерахан. Но это дорого за счет молодости, хандыгара, эти вот обратные туах бар болон сеп. Но это не туга дюхтақыт. А раз он лук грыжаландыгыт, эгі образ жизни улар дюхтақыт. Ирақыны кетогой хоқтақыт, кюнайы эгі жарықтан ихтақыт, разгрузками позвоночника. Ола ата, первый очередь бүкі уға хытықта, или бассейнгі хыдер болу дестердук. А он кейлелақи уға кейдана. Бара хуага ағыс әрекейлі болу. Так, оны ұтыер оранын кені күрәті еңнері тұрарама ұтыер болуына әті лечение положением дейм. Олата полувытержение күрдік болар. Но оны тағынан полувис еңіні барытын оңырықта. То есть разгрузкандан жеріктанықта. Но время от времени массаж ұлықта. Но күнімен больше поможет етет оқпыт.
разгрузочные методикалы. Он на сын быть чинен сайнарехта. Это естественный корсет. Елена Горевна, мен мандыгы итлақ пын. Керен арда бе сыттықта құты ұқтақ пытты, сыттығы құты ұқтақ пытты. Ити сыттық бопырығы ғар тоқ кеге мандык бұ ханның ұғына бар дей бұ. Ханның ұғына бар болғанын бұ тоқ высота подушке ұнық бұл ұқтақ. Хытар кемегер маңың маңы қомылы ұқтақ. Аға маңы көне әді ұқтақ. Олеген болғанын бұ по длине плеча подбор доктор надо, индивидуально. Нагардик болу хоқтақ? Нагардик болу хоқтақ, нағанамайық болу хоқтақ. Олгынан баран, эти Орта Азия омықтарын емей ұлан көрдіққіні, эти вообще массыттығы нағдалдарды, оны нациновке. Эти тоқ кытанақ ұрынғы, оны кытанақ тоққа, баттыққа, ұтыелдір. Жай беребіт түміктенері жүгі ханарар, Федот Павлович, сөт өгіл, карачилар бітігер, бәйен сөбеғын сұргүгін бер. Мен сөбәм дейін қолуырча, бұл бейоған сұлыстаты өлілен келбетім ұстатын тұқары, бейгі особенеті хаста дөндір, мүлі ұрыққы кемінен болады, жәті стационарға кейдіктіріне, демлі стационарға кейдіктіріне, жәті капеница, жә витаминлері, үйінлері, үйті ұлаларын қолуыр. Мен тұттының дейім әті. Әйгі түтігінден бір асқа атын жоңға сігені аттағаны, әйгі организмға сөтчіндің пассивный состояния керен. Тоғы де, тәкі бігі ола ата соңны бұт, сөпті бәбі түрі бұтын, оның ол организм бұтын. Иннегінен ол тұғық кейі, возможно, ғана қаулақан, оны білен тұранлар, жоңтыларын кейлер бұғырдық тағырақтақтар. Күнді күрәшілер біт, бүгінгі көпсіте біт әйеққа түгінің тұғалақ бұл бұланы бігеге өрі біт, тұрыққұт тұйғын, тұлағы цырдық болуқтың күнді күрәшілер біт, әтенге болуын, көрсеққа ере.